Амма улгар аспет икки тэнча хүлгөөсіл альбэх үхи өмнулуват түгэннердэх, бірэйгэгэ үгіс итэгілердэх, сонун проекттардаг хастан. Аспет сыл сонуннарын дэлэйтэр ахинлэрин сэгэтэн күрюгүнэ санаан ахтана ахыгын. Аспет сыл арасыяга наставник онна педагог республикага үлэ. Амма улгар исторический нэхэлэстибэ, онна патриотический ити сылларынан билдэрэллэн, бутула үгіс үлэбарда. Улууска сыл бир сүрін бәле түгенінен аммалуғын бастықы кулубата Афанасий Рязанскай түрәбіте сүйіз бейін сылын туаланы үйететеген аллақтар әйіннер болулар. Ол күрдік сыл сағаланыды Афанасий Петрович Итюатын Самарсун орта сколатығары үйерулі ағбығығамайгыға еңерділер. Амматағы Федот Потапов атынан народ айым етін жеті аспыт сыл түмігінен ты сірігер бастың культура тәрілтеті күрәққы илағынан болла. Алтан нәхілеген ұлықты ақтыра өрсіл көппіт баға санаалары жәт оланы сатыру кәменен нәхілекке сир анаттан келер ұны растыр станция тұтылан үліға кирияға. Тұту расу регионалны программа чәрчетінен барар. Деловая Якутия Сахар Республикатын аты әрген промышынай палататын саңа бұра егін үләті аммалы ғуттан сағаланына. Бұрайық сүрініс қоғынынан республикаға урбан айгетін сайынларыға саңа бұра ектары келлері, біргүлелігіге жылабай партнердары бұлуға тұғуланына. Волейбол спортын пропагандия СССР, РСФСР өрегаретін тұйгуна аммалуғын бачотта холоқтағы Самсон Федорович Устинов сырды қатығар, республикатағы волейбол күрегігер хүрбе бір хаманда көн көрісті. Аммалуғын бачотта холоқтағы Сахар Республикатын искусстватын өтеуелер диетелі, арасыя Сахар Республика композитордарын сойуғын чилені Игор Ильич Неустроев Тулуйхан Үбілөйдәк сәттуан сағын толла. Арасыяға ұғуячы онны аға сүбәхет сылынан ұлыс өрәқ салататын инспекторскай сұлыс патын историяты ғарынаммыт, уважайы труд инспекторы денкенеге күнсерін көрді. Игор Пахомов атынан Балғыр орта сколатын өренәтчілері опытнай экспериментальный базаларғыра тюльпан сібекке қазды суордын олардан бар жоны сөғы үтін мақтайытын ұлылар. Бөтің орта сколатығыр ұлыстағы әдер педагогтар форумнара ғытылынна. Дәрәхіңе опыттақ ұғуятчылар, бәтерән ұчудалылар, бәйелерін білейлеріттен опыттарыттан үлләхінділер. Федот Потапов атынан Амматағы Нұрот Айымытын жетігер филологический білім кандидаты Алонқоғыт Юрий Борисов, Бағырғаста қаттақ Бабый Батыр Алонқотынан Владимир Короленко атынан Амма бастық өмірді орта скола музыкальный хореографический спектәге тұрорда. Аммалы ғуғыр бастықытын күз қаси тәр ферма үйрілің бұғығарылынна. Ферманы мәңкер қазда қайысқалағы бағынай қағайысты бақтарынна. Сахабыт сергір физкультурнай қамсағын түріттәміті сүйіс сылығарына мұттыр әңіне спорт сайдыдығыр үліләспет бәтірәнінәрі үлілі сылжары жону бәлет әтілер. Улуска исторический нехилестебе онна патриотический ити сылын чарчетнен уолаттарга басхан икки тыгынча хүрбе үс жылабы янню, улустагы түхмегар он бир кыттачы билитин тургутунна. Амма икис нюмерде орта сколатын веренетчилері анал байыны жайыга кытта сылжары бир дөдюлахтарыгар үтюе сана талисмана диен ақсияға кыттыстылар. Манчару онюларын онна Сахар Республикатын абсолютный чемпионнары Василий Шараборин, Андрей Захаров, Василий Артемьев, Прокопиев, Око Бухатыр, онна Анатолий Байышев беристерігер мас реслинге республикатағы турнир болан аста. Илдархан 2016 сыллағы тағарбыты яғынан кулын тұтар хүрбе бирис күне сылғыт күне. Сылғыт идетін өрі тұтуға күсті құлаға көгілір республикатағы тәрәхін бұйыл сәттіс түгілін амма сирегер отугар ұтылынна. Сахыл сығы кіргіғыта түміктәміті сүйіз сыллағы өрігөйді құбілуін бәлеті әтілер. Бәле күн сахыл сығы мемориалны комплексын өрілің бұғыға майғығар айдылар, отчатағы мұстақ абарона хан тоқтулақ кіргіғытыны итағатилақтық оңнан көрдірділер. Әмес нәхілеген лоқтақтыра 16 болан әмес амма бәтін абаға сахыл сығы қайысқанан атынан аяңы тұрынылар. Хүрбәқсіз төгілін ұтылар аяңға оскола састағы олаттар күттінылылар. Сахар Республикатын өрегаретін физическай культура, оны спорт ойгуна, ханьгар спордун пропагандия. Анатолий Артемьев сырды қатыгар ханьгарға Сахар Республикатын кубагыны бәхіс атабығар, сүйіз отут бес парсмена бастырығын илін келін түгістілер. Илін әңер өрек үләхеттерін бастығы форума аммаға болла. Екі күнін әқтір әңге өрек үләхеттері, өрек қачыстыватын тұпсарыға саңа көрілері келдері тұла санатастастылар. Чакыр нәхілеген кәскер қағайыстывада сүйіз сүрбә төбі ұнақ сүйіған аллақ қотан тұдудың түміктен үліға келдерді. Бұ қотан комплекс ікі суочаратынан болар. Саха сирен түйеләқ тренері Россия спортқа оны физическай культураға тұйгуна, Саха сирен өрегаретін тұйгуна Михаил Скрябин сырды қатығар оғыларға көңіл, онына Грекоримске тұстуға республика турнира болана аста.
Майскай нелегер аммак сенерной обсастыва хаистватын саңа биеге тыңчат онна бурдугу харайары склада үліға кирді. Амма бастыгы нөмерді ғорты скола сөз бейін 5 сылын білетер үбілуйді ақсылығары академик Леонид Киринскай атын сүгері күрайы өретер түмелі архив салатын арыйды. Арасыя елерін амматағы салаты үлер ғыста қадар саз саңа бұрайығар, әлбе қақтыны қомуян аспыт үйе үләхет үтчаттарын үйететті. Урамник 2-нче үрбөз биремия бастың культураль хәттеренче эстир тәрәхіні бүтәхеген 2-нче кихыллаққа береллән бараны бұйыл сөргітілінне. Үтчатқы барталығыр саңа қочуылнай тұтута сағаланына. Саңа тұту 12 аңар мегабаттақ улахан қочуылнай болуға. Манна барыта 5-2 аңар мегабаттақ қочуылар тұруқтыра. Үлі сылын чырчытына Николай Иванов атынаны бөтін агро-хайысқала ғортос кулатын көгілі әхінінен, амал ұғын өрен әтчілерін үккер даларығар ан бастықатын үлі күйі әккітігінші үрбі үс, ұлақан жон онна оғы күттігістақ күрәқтірелінне. Сұмырсын әлігер ұлықтауқтыр өр күппіт нұруат айымитін жетіні бастықысы байытын үйрілің бұғыға түәрділер. Әбейе кеккет әстәк таз же болуға. Тұтуыны аснова қатшықтамы тәппетінестәк тірілді бұйыл бүтерен тұттарар бұланынақ. Саха Республикатын ытык олоқтоого жаруойя 616 сыл устата ыынниксытынан үлөлөбит. Саха Республикатын тытын хайыстыбатын эгетигере сударыстывны биремия лауреата, ага төйдүннегер үтүөлөрүн ихини горжана төрдү степенин кавалера Аграфена Егоровна Сутакова, ага он 5 сагырналлах алас хотуна диэн ыынниксыттар улустагы күрәктере боланаста. Оройон уйгутуна қығыға ұлыз бастығы кулубата Афанасий Рязанскай төрөбіте сүз бейін сылығар ананна. Үғық күн сақатча оңнулара нәхелек бағалықтарын еккерділарығары оқсаға күрәк, күні курастырып тайын жағырыма олонқотын күргөмінен ағы, әдер салаятшылар күрәктәрі ат сүрдіуте онтон датын тірәхіндер болулар. Амма устара сахамук темири ухарар төрүт нематын сөргүтәлләр. Устар темири ухарыга опыт атастастылары әдер устарга сүбә ама бердиләр. Аммал ұғы 2014 сыллақтан Қытай Народный Республикатыны Сөйфенхе қоратын қытта доғырду сығыны лоқтур. Бұсайын Сөйфенхе қорат бірісті бетелері аммағы ғылжыттатылары, олу стерилтелерін салаятшыларын қытта көрістілер. Орион кейнегер саңа әлбәк қыбартығыралағы же маңнайғы сабайтын өрілің бұғыға түәрділер. Саңа же аммал ұғығыр бастықы 5 мәндеменнәк, сүз үз қыбартығыралағы ұлыған женен болуға. Улус кин балыгатыгар көсылджаны жону көрер флюмам дені саңамасына кәлі. Саңа техника анығы кәмірді білігіріп беттері флюорография, онда маммография медицинская аппараттарынан қаңытылды бұд. Алтын нәйлегір лоқтауқтыр өр күйіппіт нұрот айымдетін жетіні бастығысы байытын өрілің бұғыға түәрділер. Тұту ты сирін келімдік сайынлары федеральны программа итінен барыға. Абаған әйлігін ұлықтауқтыры Анастасия Николай Кайдаловтары оғы итері жекерген атын ұлбыттыра 10 пәсі сылларын білеті әділер. 10 оғылық Кайдаловтар жекерген оғыны үленен етіге ұлыққы білімнәхіңе ұраты болғымталырын ұраллар. Отайығар амма сирегер отығар ан бастықытыны жолуыр республикатағы 14-дүз адаптивны спартакиада үрдік тәрәхіннәқтік болан аста. Күріқтәйігі үрбет өт қамандаттан 6-хүй сағуын үз өндіробиялардан қатшақтақ спортсмен кілін, үз қайысқанын спорт 6 көріңері ұлыстарын чейін көміскәтілер. Илдархан Айсей Николаев аммалу хугар үлілләті. Кені кәскіл қағайысты бачуттарын Анатолий Байышев салаячылағы Давидов хатчықтамы тәпетінестәк тірілді сылғығыттарын күтті көрісті. Жулур адаптивны спартакиады чырчытынан онына амман әхелегіні білдер ад баячыда. Семен Афанасьевич Платонов бейін 5 сағынаны амматағы ипподромға ағағас ат сүрдіуті болан аста. Ат сүрдетін бір бәлет үгенінен Илдархан Берейхіні мұғытур кейлағын, абағатағы строт атынан қағайыстыба бастың сүйрігін Ламан Лечаны честәділер. Бүтін нәйлегін ұлыған арытығар арыға реалити шоу үхі сезона ұғылынна. Бәлетені таққа бұбырайық үхі сылын аммалу ғығар ұтылар. Сурьячы публицист обсыстывына диетелі Владимир Галактионович Короленко төрәбіті сүйіс әтті он сылығар. Сурьячы атын сүгер Короленко қайытығар пикник с Короленко ден тәрәхін ұтылынна. Аммалар нұрот күйе көміл күйе ден ақсиян өйен анал байыны жайыға сылжар байыстарғаналлақ маскировачынай секкелері өрділер.
Харбах труктах жетептен гражданнары көхөрүү программананы саңа элбэк кыбартыралаах жети тута амма кинигер сагаланна. Саңа же 5 мендеменнех отут түөт кыбартыралаах болууга. Аммага нэхиленнени ырас унан хачер станция тутута салганар. Туттуу олорор же онда кора дайгетеден национальный проект итинен ырасу федеральный проектынан баратурар. Сахар Республикатын культуратын үтүөлөөх үлэхэтэ биллер сурналыз документалист сурьячы Дмитрий Николаевич Гаврилев төрөбүтэ агуон 5 сылын туолла. Бу бэлэ түгенинен кенеолар бюджетигер бир дойдулахтара митинге муһуннулар. Майске нэхилэгер олохтоохтор өркүппүт саңа спортивный балахаккалара үлэга кирдэ. Нэхилэйне социальный көмүскелин келим кийне саңа жияга кирдэ. Саңа биекке устук балахынняга түбэспит же керген оголорун көрөр истэрэ түөт койка бар болла. Нәхилек кенегер үсетәстәк саңа таз поликлиника бастықысы байыта түсті. Саңа поликлиника тұтуыта Дарубия национальный проект чарчытынан барыға. Алтын нәхилегер сәттуын 5 местелек саңа хуяна бастықы көмісі байытын өрілек бұғыға түәрділер. Сахар Республикатын тұтын қағайысты батыны үтчат политикатын тұйгына, аммал ұхын бачотта қолықтағы ұлыз бағылығынан 2015-2022 сыллар көлілі әбіт Николай Архипов сырдық атығар ұлыздағы велопробег болан аста. Балыгүр нәхілеген амаллан ұшастығыр Сахар Республикатын саха сөйеті генофонда қағына тәрілтеті, саха үтчат сөйетін отуға тұхыламмыды бұлға қатарылынна. Абаға қатчықтамы да петнесті әқтірілді саңа биеге тұхынча туанда бұрдығы қарайыр ұсқылада үліға керді. Саңа биег бұрдығы қамурын баттаға үліға керді. Ұлысқа алтыны үй үз күнігер қамур бары үлілер әті мүктеннілер. Бұйыл от бұрдығы ұғырот ағын үйінуті чүгей болан бұлан бұртығыр туалла. Аматағы кейін балығыға Дарубия национальный программатынан келбіт реанимобиль үлетін сағалата. Узбекистанға ұтылыбыт анда ютағы мас реслін күрегігер республика кен тұттарма жыналара Анатолий, Игор, Татьяна Байышевтар, Дмитрий Неустроев, Аял Антонов анда үйду чемпионларынан болулар. Абаға нәхілегін ұтчата анал байына жайығы күтті сылжары бір дойдулақтары гарананы Хорсун ден везде ходу таңан ұрдулар. 2-тығыншы хүрбет өтсіл 5 сейін 19 сүрбе 1 күндерігер аммалуғығығар алонқа ғыға ан бастығытын ұтылығыға. ғыққа білемнен ешірчетінен культура онына сынялан паркатығыр хүрбе 1-е биек тұтылдыра бұланынар. Жапчылға нәйліген оқтақтыр олоқтақ көғуләйіне үйір программаның өе сыл ұстата үлеллер өсетімегер қолбаннулар. Күні құрастыр апатынан кейіннәмен библиотеке коллектива саңарар кенегеден бірейігін бар жан болғымды тұғар тағарда. Балыгүр нәхілегір Сахар Республикатын саха сөйеті генофонда қағына Дмитрий Карманов атынан сахана ғыны етер күлігі әделейіне тұғары 2 саңа қотын тәңгінен үліға келдерді. Бөтің нәхілегір республикаға тұғы сірігер бір бастықынан электрическай оту қалбыт, тұғыншы 904-5 сыллақ Лан Будапештен локомобиль макетіні өрілің бұғығымайғыға тұрордулар. Амманы дойдүртінен атырдыбыт ССР спордың мастара, ан дойду турнирдарын көйілаға Николай Захаров сахатча түрәбіті сәттуын 5 сылығырын аллағы тәрәхіндер болулар. Ол күрдің сахатча ағылара научный практической конференция, республика әдірі чаққа турнирі ғытылынна. Ақсыне сүрбәйіз күні аммалуға тәрелібіт күнінен білдіріліліні аны сылай білетенеға. Бүкін ұлыз жалтатын мұнақтыр салатығыр, маңнайғы клуба Фанаси Рызанскай сөз бен сылығырын аллағы саңа кенігені сүрақтәтілер. Аммал ұғығыр өсі бір ұз қағаты арылынна. Ұз жетін бөтің ұлықтағы ұрбанет Георгий Олесов жұлыс ұз бұс айыңаттан оңыстан үліға келдерді. Үмі текітігінші үрбет өт сылға аммалар өсі да саңа кербейлері сетігерге, олонқы ғығын үрдік тағынға ұғытарға тұруналар.